gagné, les doigts dans le nez. Ils ont perdu, les doigts dans le cul. Mais qui a perdu, qui a gagné, hein? Match nul. Avec les gens là qui sont en train de faire glou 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 glou. Hein? C'est pas faute d'avoir prévenu. Hein? On a gagné aussi la guerre d'Internet. Hein? Et après, bah, quelque part là, des années à venir où il va falloir bien se soigner, se réinformer et quelque part s'instruire, hein, sur ce qui s'est passé ces dernières années, avec toutes les révélations qui sont étalées, avec toutes les vérités qui sont bonnes à dire, en mettant les formes, en faisant des nuances, hein, car on rappelle que dans ce monde, rien n'est tout blanc, rien n'est tout gris, rien n'est tout noir. Hein. Donc bravo à tous ceux qui se sont donné la peine et qui ont pu quelque part sacrifier, hein, quelques années de leur vie, malgré les réticences des uns et des autres au sein de notre propre famille, hein, qui, pareil, ont préféré vivre dans le déni, hein, et quelque part nous rabaisser ou nous dénigrer. Je dis, bah, à un moment, ils nous donneront raison. Le temps nous donnera raison. Donc, haut les cœurs. Hein. Merci à tous ceux qui se sont donné la peine d'informer, de réinformer, bah, quelque part, leur petit monde. Hein. Et à toutes les bonnes opportunités qui vont s'offrir à nous. Que ce soit, là, quelque part, les industriels qui boivent le bouillon. Que ce soit tous les médias, après, pareil, qui boivent le bouillon. Qui ont occulté des crimes abominables qui se sont produits. C'est derrière nous, c'est du passé, c'est du passif, et maintenant on va continuer à être actif, car on a encore de longues, longues années devant nous, hein, pour, pareil, se soigner. Hein, déjà se soigner, et quelque part, être de bonne foi, de bonne volonté, de bonnes intentions, hein, contrairement là, aux gens qui sont là, quelque part, les plus corrompus que la Terre ait jamais porté. Hein, on cite pas de nom, mais bravo à tous ceux qui se reconnaissent, hein, et bravo à qui de droit. Alléluia.